brawd, e? Pwy sy eisiau bod yn un mewn miliwn? Hey! Right, mae bach yn oer. Dwi'n mynd I cyflwyno ein siaradwr gwadd gynta. Sdim rili angen cyflwyno hi. Y cantores byd-enwog, Caryl, Parry Jones. Oedd o'n rocky yn rhedeg yn y dis yna. Rai, oedd prawn da I chi gyd. Dwi wedi cael wythnos dipyn bach yn od, mae'n rhaid I ddweud. Dwi newydd ddod nôl o Ynys Môn ar ôl bod yn ffilmio yna ers wythnos. A barod ddoe, wrth I mi fyta am recwast, mi ddath un o staff y gwesti atai dweud bod hi a gweddill y staff yn edrych ymlaen at weld y sioe ar y teledu ym mis Mawrth. A mi ddyddodd I wedyn bod I wedi sôn am y gyfres wrth I mab a medda hi My son isn't Welsh at all. Wel, nath hyn yn harfi nod I ddechrau achos dwi'n cyfyd bod y mab wedi I eni a'i fagu ar Ynys Môn. I mean, he's had to learn a bit in school, but he's not proper Welsh, like, really. Wedyn nath I'n mlaen I ddeud wrth efo pwy oedd yn y cast. A phan grybwyllodd hi'r enw Bryn Fôn, dyma'i wyneb o'n goleo, a dyma fo'n...